mae'r gofod yn ffantastig. Helpwch chi? Helpwch chi? Tir dde. Da iawn. Ymlaen. Chydig bach. Twtch bach ymlaen. OK. Stop. Glanio. Neithiwr ysio ar y ffôn efo nanw eich yma. Neithiwr ysio ar y ffôn. Trac i neud gymnasteg. Trac i neud gymnasteg. Wedyn cafon ni'n mynd. Blwydd fe i bwdyn. Blwydd fe i bwdyn. Blwydd fe i...